Coj nej mus saib camper na. Hauv camper zoo nkauj cas lawm. Ua yog, ub, nej saib seb, zoo nkauj tiag li os. Ub, leej twg nyob camper os? Ub, kuv tus me tub lawm, nej saib saib seb. Kuv tus me tub ncam siv pw hauv camper lawm. Ub, zoo nkauj tshaj yom, nej saib cov light no. Kuv tus tub ntsia hauv na, nej saib. Cov light no zoo nkauj kawg na. Thiab lub AC nyob no na, lub no mas txias tiag tiag, nej pw mas tso mas txias txias heev na. Wow, beautiful. Ces saum no yog lub ntawd, lub niag es tsam, lub niag alarm testing smoke na. Ub, qhov rooj no lawm, lub niag, lub window tod, ces lub no rooj noj mov lawm, rooj noj mov na, tej no. Ces noj mov saum daim ntaub ntsuab no na. Ub, xyoo no ces lub camper txawv nej lawm. Cas zoo nkauj tuaj yom. Tsaib no wb thaij tsis zoo nkauj no a. Oh, beautiful. Ces ntawd thiab na. Pom ntawd maj mam thaij yom. Yog sib yog thaij yam nej ho tsis pom lawm thiab. Ub, saum no yog niag qhov es kom dim pa na. Mus puag saum ntuj.